قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аввалы, Аллагьу Таала къабул этсин бизин гьар бир шу гюнлени ичинде этген ибадатларыбызны. Аллагьу Таала бизин байрамыбызны къутлу этсин. Тутгъан оразаларыбызны, сояжакъ къурбанлыкъларыбызны, Арафа гюнюнде этген ибадатларын Аллагьу Таала шуланы барын да къабул этсин, я Аллагь. Гьажлар къурдашларыбызны да Аллагьу Таала гьажларын, къылгъан умраларын къабул болгъан гьажлар, умралардан этсин, я Аллагь. Ва оланы дуалары булан бизге де оланы дуалары баракаты тийсин, я Аллагь. Насигьат тапшурулгъан сонг, тийишли гёрдюм шу гюнлеге къыйышывлу насигьат этмеге. Бу гюнлеге къыйышывлу болуп не сёзлердир? Бу гюнлеге къыйышывлудур дослукъ, къардашлыкъны гьакъындан, Аллагь учун бирев-биревню сюймек ва Аллагь учун тарыкъ болгъанда ачувланмакъ дегенлей, къурдашлыкъны, бирев-биревню агъа-ини тутуп, шону гьакълары ва шону эдеплерини гьакъындан ва сыйлылыгъыны гьакъындан болажакъ. Аллагьу Таала оьзюню Къуран каламында бу загьир этип, бу къурдашлыкъ, дослукъну ислам динде муну оьр болмакълыгъын, ону бизге ниъмат этип бергенин билдирип, Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны адамлар янгы динни къабул эте башлагъанда, муну бир адаты болгъан, бир этеген хасияты. Шу оьзюню янына тюшген садагъалар болуп, закат болуп, къазаватдан тюшген гъанима пайлар болуп, шоланы уьлеше болгъан, савгъат этип бере болгъан асгьабалагъа. Айрокъда бир осал яшайгъанларына, янгы ислам динни къабул этгенлеге, шолагъа арасына сююв, дослукъ тувдураман деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо уьлеше болгъан. О заман Аллагьу Таала булар айта Къуран каламында: «Эгер де сен уьлешген бусанг да, – дей, – сав дюньяны ичинде бар да байлыкъ, бар да ниъматланы сен уьлешген бусанг да, – дей, – сен оланы арасында болмажакъ эдинг, – дей, – оланы юреклерине сююв тувдуруп, мен болмагъан бусам, – дей Аллагьу Таала, – менмен, – дей, – о сюювню оланы арасында тувдурагъан», – дей. Шулай Аллагьу Таала бизге билдире, шу бизге уллу ниъмат экенин оьзюню янындан. Дагъы да бу башгъа Къуран каламында айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Аллагьу Тааладан сизге уллу ниъмат болду. Сиз бир-биригизге агъа-ини болуп, дос, къардаш болуп, шо сизге бир уллу ниъмат болду, дей Аллагьу Таала. Сонг Аллагьу Таала бу дослукъ гьакъындан билдирген сонг, бирев-биревден айрылмакъны гьакъындан, дос болгъан сонг, Аллагьу Таала ону сёгюп айтды, дей. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Сиз тутугъуз Аллагьу Тааланы аркъанын, ай, Аллагьу Тааланы динин, дей. Къатты кюйде тутугъуз, дей, ва бир-биригизден айрылмагъыз, дей. Мунда динни бир аркъан булан мисал этип айтды. Масал учун, бирев бир батылып барагъан адам болсун, не де бир ярдан тюшген адам болсун, шо адамгъа бир аркъанны ташласа, шо адам шо аркъанны тутуп, тутулмакъ бар шо адамгъа. Аллагьу Таала бизге бу ерде билдире, ислам дин бизге, шо бизге къутулмакъ гьар бир балагьлардан, дюньяда да ва ахыратда да. Аллагьу Таала бизге шону билдире. Шу дослукъ ичинде уллу бизге пайда барын да Аллагьу Таала шу ерде бизге англатып оьте. Гьадисде айтсакъ, о гьакъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «المؤمن إلف». Бусурман адам, муъмин адам, о оьзю де къурдаш, дей. «مألوف», ону да къурдаш тута, дей. «ولا خير فيمن لا يألف ولا يؤلف». Ёкъ, дей, гьеч яхшылыкъ, яхшылыкъ къаравулламагъыз, дей, адамдан, оьзю де къурдаш болмайгъан бирев булан да ва оьзю булан да башгъа къурдаш болмайгъан. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар да айта: «في الثناء على الأخوة في الدين». Шу агъайны бирев-биревню тутмакъны, шу дослукъну, шуну сыйлыгъын айта туруп айта, загьир этип: «من أراد الله به خيرا». Эгер де Аллагьу Таала биревге бир яхшылыкъ сюйсе, дей, «رزقه خليلا صالحا». Аллагьу Таала огъар бир яхшы, салигь къурдаш берер, дей, Аллагьдан къоркъагъан. «إن نسي ذكره». Эгер де бу бир затны унутса, бир затдан хантав болуп тура буса, бир такъсырлыгъы болса, къурдашы бугъар ону эсгерир, дей, муну такъсырлыгъын эсине салар, дей. «وإن ذكر أعانه». Эгер де бу эсгерсе оьзюню бир къыйынын, о кёмек де этер, дей, о заман. Дагъы да башгъа гьадисинде айта: «مثل الأخوين إذا التقيا». Эки бусурман адамны мисалы, дей, бир-бирине ёлукъгъанда. «مثل اليدين», эки къолну мисалы булар, дей. «تغسل إحداهما الأخرى», бири-бирин олар жувагъан, дей. «وما التقى المؤمنان قط», гьеч эки муъмин бир-бирине ёлукъмас, «إلا أفاد الله أحدهما من صاحبه خيرا», Аллагьу Таала оланы биринден бирине бир пайда чыгъарып тюгюл эсе, дей, бир-бирине ёлукъгъан сонг да гьеч пайда алмай къалмас, дей. Дагъы да башгъа гьадисинде айта: «إن حول العرش منابر». Гьакъ кюйде аршны айланасында бир уллу минбарлар бар, дей. «من نور», нюрден этилген. «عليها قوم لباسهم نور». О минбарланы уьстюнде бир адамлар болар, дей. Опурагъы олар нюрден. «ووجوههم نور». Оланы бетлери де нюрлю болуп. «ليسوا بأنبياء ولا شهداء». Олар тюгюл, дей, пайхаммарлардан, не шагьитлерден олар тюгюл, дей. «يغبطهم النبيون والشهداء». Булагъа гьатта дамагъы чыгъар, дей, пайхаммарланы да ва Аллагьны ёлунда жанын берген шагьитлер де. «فقالوا», о заман асгьабалар ажайып болуп сорар, дей: «يا رسول الله، صفهم لنا». Бизге сен оланы сыфатла, кимлердир олар? Пайхаммарлардан да сыйлы, пайхаммарлыкъдан уллу даража бармы? Шагьитликден уллу даража бармы? Деп сорар, дей. «فقال», о заман айтар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «هم المتحابون في الله». Олар олай адамлардыр, Аллагь учун бир-бирин сюйген. «والمتجالسون في الله», Аллагь учун бирче олтургъан, яхшы мажлислерде, зикру мажлислер, Аллагь учун бир-бирине ёлукъгъан. «والمتزاورون في الله», дагъы да Аллагь учун булар бир-бирине зиярат этген адамлар, дей. «وقال صلى الله عليه وسلم», башгъа гьадисинде айта: «ما تحابا اثنان في الله», эки адам бир-бирин сюймес Аллагь учун, «إلا كان أحبهما إلى الله», Аллагьу Таала буланы экисин де сюйкюмлю болуп тюгюл эсе бириси, «أشدهما حبا لصاحبه», оьзюню ёлдашын къайсы бек сюйдю буса, шо Аллагьу Тааланы янында шогъар, Аллагьу Таалагъа артыкъ сюйкюмлю де болар. Бу гьакъда асарланы айтсакъ, хабарлар Пайхаммарны асарларындан гелген. Али асгьаб разияллагьу ангьу айтгъан: «Сиз къурдашлыкъ, дослукъну юрютюгюз. Олар сизге дюньяда да, ахыратда да табулажакъ», — дей, къурдашлар. Эшитме сюемисиз, жагьаннем агьлюлер не айтып къычыражакъ къыямат гюн деп Къуранда аят охуду, дей. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. Къайда бизге бугюн, ёкъ бизге бугюн, бизге бир шафаат этме адам. ولا صديق حميم. Бизге бир, бизин гьайыбызны этеген бир къурдаш да ёкъ, дей. Дюньяда биз ону булан къурдаш болуп, бизге бугюн бир кёмеги тиер йимик, олай къурдашларыбыз да болмады деп, шулай этдирип, жагьаннем агьлюлер айтып къычырагъан шулай охужакъ деп охуду, дей, къыямат. Умар асгьаб разияллагьу ангьу айтгъан: «Сизин биригиз дос этип тутсагъыз биригизни, арагъызда Аллагь учун сююв де болса, бек тутугъуз шо къурдашны», — дей. Неге тюгюл, кёп аз болагъан затдыр герти сююв, Аллагь учун деген сююв къурдашланы арасында кёп аз болагъан затдыр. Бу сёзлени маънасы: гьар бир адам яшав этген чагъы къурдаш тута кимсени ёлунда. Биревлени аз бола къурдашлары, биревлени кёп бола дегенлей. Амма нечик къурдаш десенг, бу ерде уллу сорав тувула. Къурдаш болма герек, муна тюпде айтажакъ дагъы да, Аллагь учун сени Аллагьу Тааланы ёлуна тюзлейген, шо къурдашынг сен гёргенде, сен Аллагьу Тааланы эсгере йимик, шолай бола шума тарыкъ. Гьатта къыямат гюн йылайгъанлар болажакъ, дей Къуран аят. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لم اتخذت فلانا خليلا деп, шулай маънасындан Къуран аят бар. Гьай Аллагьым, къайдан да тутдум мен шу палан адамны къурдаш этип, деп шулай къыямат гюн, шулай гюн уллу гьёкюнчлю адамлар болажакъ дей. Шо яман къурдашны, шо саялы шо жагьаннемге барма борч болгъан оьзюне. Гьеч адам бир-бирине къурдаш болмас дей. Шо адамлар бир-бирине хасияты, табиаты бир-бирине къыйышмай туруп дей. Мунда бир гьадис бар. Эгер де бир муъмин адам дей, гирсе дей бир мажлисге, оьзюню ичинде 1000 мунафикъ болуп, бир муъмин болса дей шо мажлисде, шо мажлисни ичинде шону табажакъ дей. Неге тюгюл, равгьанилер бир-бирин таба. Яхшы адамлар да, яман адамлар да. Эгер де бир мунафикъ гирсе дей бир мажлисге, оьзюню ичинде 1000 муъмин болуп, бир мунафикъ болса, шо бир мунафикъни табажакъ дей шо мажлисни ичинде, шо оьзюню гьалы булан. Аллагьны валилеринден бириси бир гюн гёрген, олтуруп къыр-къырында къонуп, къарлыгъачны да, къаргъаны да. Бу къарап, терге берип, баягъы гьикматлы гиши болгъан, биз эсибизге гелмесе эдик. Бу къарап ойлашгъан: бу къаргъа да, гёгюрчюн де къыр-къырында нечик олтура экен? Бир-бирине неси къыйыша экен буланы деп тамаша болду, ажайып болду. Сонг бир вакъти булар экиси де учуп геле, къараса да, экиси де акъсакъ болгъан, оказывается. Гьа, деп англагъан бу артда, муна шу акъсакълыгъы шулар болгъан, шу экиси де бир-бирине къурдаш болмакълыгъы деп. Шолай гьатта адамны гьалы, табиаты бир-бирине урлай дей адамлар, шу хасияты, гьатта гьайванлар, даже бир яман гьайван болса, гюйренмеген ат болса, бир къыр ат, шу гюйренген атланы, олар да къыр болуп къала дей. Шу маънада. Дагъы да Ибну Масъуд разияллагьу ангьу айта бу сыйлылыгъыны гьакъындан, къурдашлыкъны гьюрметни. Эгер де бирев Каабаны тюгюл, шуну. Неге тюгюл, башгъа гьадисде айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар: «Ал-маръу маъа ман агьабба». Гьар ким оьзю сюйген гиши булан бирче болур. Яхшыланы сюйген буса, яхшылар булан болар, яманланы сюйген буса, яманлар булан болар. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьали айтайыкъ, Аллагь учун ачувланмакъ деген затны маънасын зат. Эсибизге гелмеге бола ачувланмакъ сёгюлген зат чы деп. Нечик болагъан затдыр бусурман адамгъа ачувланмагъа? Иржаймакъ сюннет тюгюлмю дагъы деп эсибизге гелип бола. Бу гьакъда имам Гъазали айта оьзюню «Ихья улумуддин» деген китабында, муну маънасын чече туруп. Бу айта мунда: Аллагь учун не учун, Аллагь учун сююв не учун бола деп сорай. Бу айта, Аллагь учун сююв бола дей. Аллагь учун сююв бола, бирев биревню сюймек, ол адамны Аллагьдан къоркъмакълыгъы саялы шо къурдашны. Гюнагьлардан арек саялы дей ол адам. Ону Аллагьдан къоркъмакълыгъы загьир бола. Бир адам Аллагь салгъан оьзюне борчланы юрютген сонг, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннетине къаты тутуп, гьалал-гьарамдан сакъланып, яхшы булан буюруп, яманлыкъдан гери ура буса, шо адамгъа айтабыз биз, шо адам Аллагьдан къоркъагъан адам деп. Муна шол адам, шолай адам бола тийишли къурдашлыкъгъа. Эгер де адам гюнагь ишлер эте буса, гюнагьлар бола, уллу ва гиччи, шол адамгъа борч бола ачувланмагъа, Аллагь учун шогъар айтып гьакъны эшитдирмеге борч бола. Муна шу къысгъача Аллагь учун ачувланмакъны маънасы. Гьа, биз англайыкъ ки, биз бажарабыз, къардашлар, нечик? Биз бажарабыз оьзюбюз саялы ачувланып. А Аллагь учун ачувланма сюегенлер кёп аз бола, къардашларым. Ачувлангъанлар да эрши гёре. Тек биз билме герекбиз, шо да бизин уьстюбюзде борч экенни. Къурдашлыкъны гьакъларын айтсакъ, къурдашлыкъны тийишли кюйде юрютмек, къардашларым, кёп уллу намусдур. Гьадисде айта: «Ал-маръу ала дини халилигьи, фальянзур агьадукум ман юхалилу». Гьар адам оьзюню къурдашыны дининдедир, дей. Шо Аллагь айтгъан йимик, гьар адам шо оьзюню къурдашына ошай, дей. Къарагъыз, дей, тергев беригиз, дей, ким булан къурдаш болмакъгъа, дей. Къурдашлыкъны гьакълары бола, байлавлу бола. Мал, акъча булан бирев-биревге, къурдашлар, бир-бирине кёмек, поддержка этмек дегенлей. Къол булан кёмек этмек бирев-биревге. Сонг ону намусун якъламакъ, гьатта ону къардашлары, къурдашлары, уьягьлюсю дегенлей, шону бары да адамларына абур этмек, сый этмек. Мунда бир хабар бар, мунда эсгереген. Эгер де бирев биревню герти кюйде сюйсе, дей, Аллагь учун, ону оьзюн тюгюл, ону къардашларын, ону къурдашларын дегенлей, гьатта шо оьзю къурдашыны итин де сюер дей, гьатта. Шо къурдашына байлавлу болгъан бар затны сюежек дей. Мал булан кёмек этмекни лап оьр даражасы акъча харж булан дей. Къурдашына тангламакъ оьзюню къурдашын оьзюнден эсе, ай, оьзюню къурдашын оьзюнден артыкъ сюймек. А лап эниш даражасы буса дей, къурдашы бир затгъа гьажатлы болуп, узру болуп дей къурдашы, шону оьзюне тилетмек дей. Ай, мундан мурат, эгер де герти къурдаш буса, Аллагь учун бир-бирин сюйген, шо тилегенче къарамас дей. Шо тилегенче шогъар, шону гьажатын оьзюнден де яхшы билер дей, шону положениясын. Гючю чата туруп тилегенде кёмек этмеген къурдашдан, къардашларым, ондан къурдаш болмай олай къурдашлардан. Мунда бир гьикаят эсгере. Бир къурдаш геле дей бир къурдашыны янына, гьажатлы болуп. Гелгенде бу къурдаш уьюнде табылмай. Муну уьягьлюсю къурдашыны, эрини къурдашына абур этемен деп, муну алып ачып, сандыгъын ачып салды дей. Ал шундан оьзюнге тарыкъ чакъы затны. Бу да алып шундан оьзюне тарыкъ чакъы затны гетди дей къуллугъуна. Бираздан бу эри гелгенде, муну къаравашы уьйдеги бугъар айтды дей: «Ола, сени къатынынг булай этип къойду», — деди. О заман бу эри, уьй еси, уьягьлюсю бек бу ишге сююнюп, бу болгъан ишге: «Эгер де сен айтагъан тюз зат буса, — деп айта къаравашы, — мен сени азат этемен, — дей, — Аллагь учун», — дей. Шо къатыны шо рази болуп, шо оьзюню къурдашына шо этген шо абур-сыйгъа дей. Озокъда, бу затлар бизге, къардашларым, бираз англамагъа бираз къыйын тиедир бу затлар. Бу нечик болагъан затлар, бизин заманда юрюлмей чи бу затлар. Тек гьалиден бир 30-35 йыл алда, масала учун, мен эсимде бар кюйде, менден уллулар дагъы да эсинде бардыр. Масала учун, адамлар арасында юрюле эди. Биревню уьюнде ашы болмаса, хоншулагъа бере эди ашамагъа. Гьар бир тарыкъ герегине, гьар любой зат тилей адамлар бере, агъач кёмюрюне ерли дегенлей. Орамда биревню машини бар буса, сав шо орамны барына къуллукъ эте эди. Кюрчюсюнден башлап къуллукълар этип, адамлар бир-бирине уьйлер ишлей эди дегенлей. Шулай алда шу бар эди, гьали шулар унутулса да бираз, тек алда шулар юрюле эди. Иншаллагь, бугюнден сонг къаст этип, шолай болмасакъ да, шолагъа, шо Аллагьгъа бираз ошама къарайыкъ. Уьчюнчюсю, гьакъланы, къурдашлар бир-бирини айыпларын яшырмакъ. Оьзю бар ерде болсун шо къурдаш, оьзю ёкъ ерде болсун, айрокъда оьзю ёкъ заман. Бир затны гьакъында къурдашы сёйлей буса дей, ону сёзюне агьамиятлы кюйде тынгламакъ дей къурдашына, шогъар абур этип, бетине къарап дегенлей. Ону айтагъан сёзюне шеклик этме ярамас. Ону гьар бир затын тергеп, гьызарлап ону артындан, булар да кёп сёгюлген затлар дей. Эш айтма сюймейген затын, ону оьзюню бир ичиндеги сырын, бир ичинде бир зат бар, айтма сюймей. Шону инжитме ярамай дей, шону айтдырмагъа шону гючде. Ону гьакъындан билеген затны, ону сырларын башгъалагъа айтма ярамай, къурдашына бир-бирине ичиндеги затын. Гьатта ону башгъа къурдашларына да ярамай дей. Эгер де сен ондан айрылып къалсанг да дей, шо къурдашдан сен айрылдынг, масала учун, шо айрылгъанда да шо оьзюню къурдашыны айыпларын башгъалагъа ярамай дей шунда. Эки къурдашны арасындагъы зат ол аманатдыр. Аманат деген затдыр. Аманатгъа хыянат болмакъ ол мунафикъни аламатындан. Бирев сагъа инанып, юрегин ача сагъа бирев, сен ону барып башгъалагъа тёгюп, ону ичиндеги сырларын айтсанг, шо адам, аъузубиллагь, шо адамдан англашыла мунафикъни аламаты бар. Шу гьакъланы юрютмей къоймакъ шо яман адамланы хасиятлары дей. Озокъда, иш гьалал-гьарамны гьакъындан буса, о заман яшырма ярамай бир затны да. Ондан къайры гюнагь да бола дагъы да яшырсанг. Айыпсыз, гюнагьсыз гьеч адам ёкъдур. Гьатта пайхаммарлардан къайры гюнагьдан маъсум, гюнагьлагъа тюшмеген адам ёкъдур дей. Гьатта алимлер, устазлар да тюше гюнагьлагъа. Неге тюгюл олар да бизин йимик адамлар. Биз сёйлейбиз, къардашлар, дослукъ, къурдашны гьакъында. Эгер де гьар бир айыбын, аз-маз эрши затын бирев-биревден яшырмай, ону яйып юрюсе, айрокъда дин агьлюню, ондан питне тувула дей, душманлыкъ, вагьшатлыкъ тувула дей. Гьадисде не айта о вакътиде? «Ман сатара аврата ахигьи». Ким оьзюню бусурман къардашыны бир айыбын яшырса дей, «сатарагьуллагьу таала фид-дунья вал ахира», Аллагьу Таала дюньяда да, ахыратда да ону айыпларын яшырар дей. Бу гьакъда бир Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир къоркъув берген гьадиси бар. Эгер де бир адамны бир эрши ишин билип, Масала учун, алда этген гюнагьларын, шуну кёп айтып, яйып юрсе, 10 йыл, 20 йыл алда айтгъан затын эсгерип, адамлар арасында шуну айтып юрюсе дей, шо адам оьлмес дей. Шо гюнагьны оьзю гёрмей туруп, оьзю де шо гюнагьны этмей туруп, шо адам оьлмес дей. Дагъы да, къардашларым, эгер де бирибиз къурдашыбызны бир яхшы затын гёрсек, сюннет бола ону макътамагъа, сююндюрмеге: «Машаллагь, не яхшы сен шу этеген затынг, арив, шу якъда сени гьюнеринг бар», — деп, шону сююндюрмек сюннетдир дей. А сююндюрмей къоймакъ буса сёгюлген зат дей. Алимлер айта, ол дей гюнчюлюкню аламаты дей. Шо къурдашына шо яхшы затын яшырмакъ. Гьаланы дёртюнчюсю, борчлу болгъан юрютмеге, гьадисде айтагъангъа гёре: «إذا أحب أحدكم أخاه فليخبر». Эгер де сизин биригиз оьзюню бир бусурман къардашын сюйсе дей, шол шогъар билдирсин дей айтып. Шулай гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буйрукъ этген, билдиригиз деп, сёзлер булан, гьалы булан, не де бир савгъат бермек булан. Гьадис бу гьакъда: «تهادوا تحابوا», сиз бир-биригизге савгъатлар беригиз, арагъызда шону себепли сююв артар дей, бир-биригизни арагъызда дей. Гьатта гёресиз, шунда бизге, шунда бар да затны бизге уьйрете шу ерде. Къысгъача айтгъанда, сююндюрмеге бирев-биревню бек макъталгъан затдыр дей. Бешинчиси, гьаланы гечмек такъсырлыгъын, хаталарын, тюшюрмеклигин бусурман къардашыны. Такъсырлыкъ бола дин якъдан. Масала учун, адамны иманы бир гётериле, бир эниш бола, бир-бирде адам бир гюнагьлар этме башлап къоя. Шо заман шо къурдашынгны сен сёкме дей ону сен. Сен огъар арив ёлда огъар насигьат эт дей. Имам Гъазали айта бу гьакъда: шолай болуп къалса дей, ташлама дей къурдашынгны дей. Огъар йымышакъ бир насигьат эт дей. Далилге гьатта Къуран аятны гелтире бу ерде. بسم الله الرحمن الرحيم. «فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون». Аллагьу Таала айта Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам: эгер де сени асгьабаларынг бир шолай бир гюнагь иш этсе дей, сен шоланы, сен олардан тазаланма дей. Сен айт олагъа дей, оьзюгюз жавап бережексиз этген затыгъызгъа деп. Шолай айтып, гьатта Пайхаммаргъа буюргъан Аллагьу Таала. Дагъы да башгъа гьадислерде бу гьакъда гьадис бар: «لا تكونوا عونا للشيطان على أخيكم». Асгьабаланы бириси гюнагь этип, гьёкюнюп, талчыгъып тура болгъан этген гюнагьына. Асгьабаланы бирлери огъар урушгъан, бугъар, шо заман. Шо заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей шу сёзлени: «Сиз кёмекчи болмагъыз шайтангъа», — деп, «сизин къурдашыгъызны уьстюне», — деп. Муну маънасы, сизин къурдашыгъыз бойда юреги сынып, янчылып турагъан заманы, сиз, мисал, ону дагъы да шайтангъа кёмек этесиз дей, ону сёгюп. Къоюгъуз шону, гьёкюнюп тура чы адам деп, шулай билдирген. Алтынчы сагьланы дуа этмек, къурдашлар бир-бирине сав заманда да ва дюньядан гетгенде де. Гьар ким шо оьзюне, агьлюсюне дуа этеген йимик, къурдашларына да бир-бирине шолар дуа этме тарыкъ дей. Гьатта шо къурдашы дюньядан гетгенде де. Гьадис: «إذا دعا الرجل لأخيه في ظهر الغيب». Эгер де бирев оьзюню къурдашына дуа этсе дей, шону артындан шо билмейген кюйде, «قال الملك وأنت مثل ذلك». О заман бир малайик айтар дей, Аллагьу Таала яратгъан: «Сагъа да шо сен тилеген зат сагъа да болсун». Башгъа гьадисде айта, оьзюне дуа этгенине жавап берилмейген дуагъа, масала учун, биревлер бола, барыбыз да тилейбиз, йыллардан бир затны Аллагьу Таала дуагъа жавап бермей. Эгер де Бишр разияллагьу ангьу айта, бир адам дин якъдан бир такъсырлыкъ этсе дей, Аллагь шогъар рагьму этип, бир адамны салар дей, ону шону юрегин алып, насигьат этип тюзлейген. Шол адам яхшы адамлардан болгъан буса дей, яхшы мажлислерде олтурмакъны баракатындан шо адамны Аллагьу Таала шо такъсырлыкъдан чыгъарар шону дей. О саялы къаст этме тарыкъ, къардашларыбыз, яхшы мажлислерде кёп болмагъа ва яхшы адамлар булан да кёп болмагъа. Еттинчи сагьланы, еттинчиси дослукъ юрютмек, бёлмей, къыркъмай, гьатта оьлгенде къурдашы, къардашы дегенлей, шону яшлары, уьягьлюсю, авлети булан шоланы дослукъну узатмакъ дей. Дослукъну къыркъмакъ, мунда сав заманда шонча йыллар этген яхшы амалны къыркъагъан затдыр дей. Зая бола дей бары да этген затынг, эгер де дослукъну къыркъсанг. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта о вакътиде: «ورجلان تحابا في الله اجتمعا في ذلك وتفرقا عليه». Дагъы да эки адамны айта макътай туруп, бир-бирин Аллагь учун сюйген. Булар жыйылгъан, бир-бирине къошулгъан Аллагь учун, وتفرقا, шу бир-биринден айрыла дей булар. Я оьлюм айыра буланы арасын, шу бир-бирин сюйген кюйде. Гьатта къурдаш оьлген сонг юрюмек, къурдашлыкъны сав заманда этгенден де артыкъ деп айтагъанлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Хадижат ва оьзюню къурдашларын ол дюньядан гетген сонг сыйлай болгъан. Олагъа савгъатлар бере болгъан Хадижатны къурдашлары деп. Гьадисде де айтгъан о гьакъда: حسن العهد من الإيمان. Шу оьлген сонг, оьлген адамны къурдашыны, шону къардашларыны артындан дослукъну, шону оьзю сав заманда юрютеген йимик, шо иманны аламатындандыр деп. Къурдашлыкъны тюз юрютмекдендир, къардашлар. Адамлар сени къурдашынгны гьакъындан сёйлей буса, айрокъда яман затлар айтып, шону якъламагъа дей. Сени къурдашынг сюймейген адам булан къурдаш болмагъа да, шо да сёгюлген зат дей. Сен сюймейген адам, сени къурдашым деп сагъа турагъан адам, барып шо сен сюймейген адам булан къурдаш бола. Шо да сёгюлген зат дей. Гьатта имам Шафии айтгъан бу гьакъда, къарагъыз бу сёзлеге: эгер де сени къурдашынг сен сюймейген адам булан ёлугъа буса, ону булан къыйыша буса дей, шо сени къурдашынг сагъа душмандыр дей. Шону булан бирче, шо сени сатгъан ва шону булан бирче сагъа къурдашдыр дей. Иш гьалал-гьарамгъа тюшгенде, озокъда, къардашларым, къурдашны якълама ёкъ. Гюнагьны уллусу, гиччисине гёре айтма тарыкъ гьакъны тийишли еринде. Сегизинчиси, ахырынчысы, гьакъланы къурдашлар бир-бирине юрютме тарыкъ. Къурдашлыкъны, болгъанча къурдашлар бир-бирине енгил этмек. Бир-бирини уьстюне болмайгъан, гётерип болмайгъан, такаллюф дей, бир-бирини уьстюне гётерип болмайгъан намусланы салма ярамай бирев-биревге, къурдашлар. Болгъанча енгил этме герек. Масал учун, бир мисал, авруй, масал учун, бизин къурдашыбыз. Биз шону чакъырабыз бир ишге, шону авруйгъанын билип, о да уялып айтып болмай, ола магъа ярамай деп. Шо бола шогъар зулму ва шону уьстюне биз намус салгъан йимик болабыз шогъар. Неге де бир, гьар бир шу дюнья ишинде болагъан затлар. Дагъы да, масал учун, бирев-биревге борчгъа акъча бере. Сонг адам бу бир, Аллагь да гёрсетмесин, бир авария болуп, тегерли авруп, бир де бир балагь гелип, борчун къайтарып болмай къала. Шо адамгъа сюннет бола, къурдаш тюгюл, башгъа любой адамгъа да шогъар енгиллик этмеге. Гьасили калам, шу сегизинчи гьакъланы гьар бир шу къурдашлар бир-бирине къурдаш юрютген сонг, шогъар намус салмай, шогъар болгъан чакъы оьзюнг салсанг, этсенг де, огъар намус ондан талап этмей дегендей. Бизин арабызда юрюле, бирев-биревге намус этсе, артына ондан талап эте, уже арты булан, мен этген эдим, магъа этмеген эди деп, шулай амалланы пуч этип, шунча сыйлы ибадат, шу къурдаш юрютмекни бары да пуч болуп, йыллардан этген зат бары да пуч болуп къала. Шу къысгъача, шу бугюн мен айтма сюйген зат къурдашлыкъ, дослукъ гьакъында. Муна шу алдымда шу Ихья улумуддин деген китап бар. Шунда шогъар гьатта 150 кагъыз, шу гьакъда 150 страница бар, шу гьакъда айтылгъан. Шуну болгъанча къысгъартып, шулай айтдыкъ, шу биле англашыла шундан сыйлылыгъыны, бирев-биревню Аллагь учун сюймек, къурдаш болмакъ, Аллагь учун да бирев-биревге ачувланмакъ, гьакъны гертини айтмакъ биревге. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу этген насигьатны биринчи магъа, сонг бизге барыбызгъа да пайдаланмагъа насип этсин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.